suwon nalapakan iko. Nalatau siapo acu jalan marayu jandan ojar ina alakayo walau banyak alasan nanti terlanjur luko tidak nagasoka Ati deluko antakan mano onan kadiba Kalau maduto juwo maduto on delatar maduto ati daluko karena cito jalan marayu jandan nalatau siapo acu jalan marayu jandan Oden indah alakapijayo walau banyak alasan Hati terlanjur luko Hati aden daerah suka hati dan lupa karena cito dalam marayu jandan Tenela tahu siapa acu dalam marayu jandan Oh dia kasujo hati ini dia nerasokan anak kamu generai Oh cinta kita toikan Oh dulu adi abakan o eo kadiri denai Oh kini ko dia namaga tunati dia kau saya Oh kini denai candorang ilo kanada tua pilalai Mano bilao akin loko acu bogi Oh indah alakapijayo alasan hati terlanjur luko Lada koji dia rasuka Okan manoluko madenebo Acu berjatuh cinta Kini acu apa jemuko Inna disangko acano iko ate oju tibo panyosalan Adik dide aku kadayu Sadang kasih aku tinggalkan Ode diri denai apa kadayo sadang eo apa tinggalkan Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita Wahai sahabat kolam sudaro Assalamualaikum para sahabat semua dan akalana sana di Quran dan YouTube Oh di sore Al-Arab ayat tataru ayat 127 Oh inna dengan kata Nabi Musa kata Fir'aun wahai Musa dapat malu sabananya kami nomor kau tinggi dari engkau tua batin pun kelebihan tinggi kelebihan tak susun itulah katonya Fir'aun dan Nabi Musa menuju ke bangka Jo sombong dado Jo suara nagaga Uju jo yang lama limpah-limpah Fir'aun dan Rasikan dia pantala turun dari jika dia membawa Fir'aun para diai Oh di lautan merah Fir'aun lah cahaya 10 Muharram hari suara di lautan merah Fir'aun lah meninggal sampai jadi remaja Musa utang bayi jangan menyasa menyimpan musuh apa-apa kepintar Kababau tuh penyimpan kotangga khusus kaki itu ketukang pitua kaki itu nenek ketukang silawat Aki itu bersilawat di mana-mana tampil Aki tua di muka alasan tidak otak ada melawat jelas banyak kali makna cia andai nanti kala nasi bercampur aja cerita caca semua lagi nak dalam sidang apalagi kita berada di dalam di minaga bawa dalam kamar ada hujan denganmu di pandai tengah masuk ini di mana kemalang lima ulah kala karena indah coba di bapen
ada orang datang ada pelir bola kini yang tetap sapu lah bigali de goyang baju Adik gara de guyu ke guyu de acok bagara lain malu. kalau tak ingin ayah ju ibu Bagaimana tu balu nak dapat cucu bayi itulah kaneru di tangkuk lanyu dungu iyo dia laju ibu anda malah tahu kita nyola deklarasikan lada supaan dari junjungan nanti itu Allah dari tolong suwah Odaro ngarukan disambungan dari kami bawa aduh iya pilot telasan pilot aduh lokomotif tapi itu alasanmu itu alamu leka bawa aromo indah alaba apa indah apa ala dekano oleh kisah lain dan dua apulo bana di pagi hari lain dua indu ala banyak adanya ganda lagi sambungan dari kami bawa aduh
ilah iyo dia ilah ya oleh Rasulullah inilah Allah di mana hilangnya ya mulai kangen akan tu ilmunya inilah ya mulai karena pengajian ada Allah narbantiasa kali dari bid'ah agamu iyo suruh ada jota kaya di dalamnya lewena sudaro delai rapi napano iyo lenanya to nyawa iyo lenanya to nyapula di nyawa lena lagu supaya onat kodake ko jauh ibarat obamai iyo bola onanya to masuk kapala senang onyoki tapi nonton mandang oh itu oh dipakai hati di pompa iyo enana jangan nyawa oleh badalan agama oh ini oh paman jadi oh sandi isure oh sajadah bilai ayat tarjani summa oh sawabu paman rabbi lewana pangkopi dengan oh sama sonenyo Tuhan menjadi bukan kisah awal mengenai kejadian oh pahitnya dia pernah
lupa masuk di sana masuk air tergenang kontan sampai 10 hari oleh nur pasama to kami masuk itu malaikat lagi oi ai Allah kanamu arti alaka oleh darah sama to sampai 10 hari sama to alaka nandi buwe alapa di buwe menjadi murga sampai bulannya oleh bilang sudah sampai bulannya aku bilola panu aku bilola sundu di masa itu oleh Tuhan menyuruh malaikat menjapui menjapui nyawa menjapui nyawa kau untuk tubuh di alam sana ondenya mata taruh Nur Muhammad Sallallahu Kasafiru Masuk itu malaikat hambusan Iyo ditiupkan nyawa dan leka dalam badan Walade bagari walade balhamlah Iyo kan Allah di badan Allah di nalebal lambe Iyo hai kaki de balite Iyo karena dirahi Itulah tampe anak ini adalah tadi sama suatu buah benemu jasmani sama sunyawa agar dunia itu apabila sampai baru balamu hati beribarat Allah untuk kami mengalah zahir batin apabila anak Allah kan lahir dari kandungan awal lahirnya lah baru badan pada sonyo dari perasaan dari mana angin datang kedinginan asapan kajian lah cukup sekian dahulu dari kami baru sinar berapi namulo bertamu dari lagi seolah bilang dan kado itu mama ini dua jangko kalau dia kabur lama apa di pintu kerana hari lari hidup lari malam lagi kita soal ambia baku buah ayam marando apa bumi dana laku jadi muaro itu bana sekarang aku salah kita kurang maaf di pintu Mahalungan iyoy di andali iyoy padu saat nangku Akarano iyo de cuaca gak yo dila samparono sa ingonan iyoy de suwaru lamun layo mangaleyong bunyinya tapi yo indak tuba aba indak menjadi apa-apa Tanda dari iyoy para topol talabya mahalabay la di uwi itu di bakandang iyo adekan dana panutup acara di malam menangko tetapi na iyoy la dosana di andale mungkin nadonan batanyo-tanyo di karano iyo de lang kisau iyo dari yo sanyo jako ibo di iyo de kompromi abalay na pulo punyo inyo banayo de orang nunang tampile isi karang menangko di karano iyo orang di siko mungkin analayo tahu yo saja iyo ay nanda ulu yo sampai yo padu ay sa adenangko Kini iyo masyarakat de andale
nanjuno kalau lagi kiro mandapela tunurian runtua di sebuah hari ode nonenko kini yo sinar ode parapi alang bawe gade konconyo itu nani ola deno bana kami delai sayo de sakato sayo nani ode ba ayam nan sadang kiam nan ba basino satu kuayo namba ait sayo samudin ba ayam modi nuaro iyo salang kuayo la sadayuang iyo ba ibara ba umpamu kalau yo baba na dengan bare yo dipiku ade ba samo kalau nani piku yo denyo surang yo tabali asini ince emato namu iyo ay baraki yo rambu iyo di kapalo iyo nani na yo ba aba ay na ajadikan apo iyo untuk ladai burani tuai yo merasa yo ini ba ayo ay nangkaranta onde nani yo buwan namo kanaran nula nanyuti to de jarang-jarang bana de mencobo iyo di bari juwa ka asikit hiburan supaya jangan denyo mono supaya iyo ay dinasanang hadirin iyo nandimuko di bari jo irama ocuri jalrio astar jadi jo maalum iyo denyo hiburan di samato untuk adikalinyo jo irama ocuyo de bantinang nan judulnya onde jan maino onde yo bali mala adinda insya Allah ditolong kamanundo ini pataro iyo la irama na tentuan yo nama mau iyo pasangan hati Ikario bananotnyo alumio ade suaru mangaleo leo belunio tetapi nana indah yo ba apa Aisyah Allah ambo tundu yo lambe isiko iyo ini malakirama untuk apa jatuh iyo kanato iyo nyomato nan mangantu supaya nak yo jago oyo irama acu bangkinang onde irama mai kulibo onna monanggae mo indah namua manjago namua nanggae balik mudo kalau tak kuat dan iman digado namu babali oh kajano namu ojan la oju kini maino mantang deyen tuang la punya dulu aja berkata cinta kini aku akan jemuko inna disangko acano iko ade oju tibo panyosalan adik diden aku kadayo sadang kasih aku tinggalkan ode diri denai apa kadayo sadang iyo
apa tinggalkan indah wasangko cunuiko kini ko acu jauh bawa ongan tapandang orang nakayo adayan bansay malututan kalau bosan katukan bosan ikan acu baconoiko adayan sadari hinonyo badan ako indah suko kato anayo ako indah suko ako anayo ojala oju kini marino mantang den wala unyo dulu aja berfoto gitu waktunya itu dengan nomagando indah disangko acano iko ada diri hati tipe banyak salah aku kadayo sadang kasih aku tinggalkan kok dirangkang namu apanya Lada di puntana sagadang lada kabalo iyo lada karalu sagadang hai pundo rundo ipare palatang nalalawe iyo tarambanyo ipare jalan kinila tinggo tinggo alay ko pani inala datang oli tenala tibo isang binahay lakabakanti o bahiramayo Allah na irama la de bangkina la kinekani na la tuku aduh iyo dinila buninyo la dari damina na bado asari kadang acara masuon na la bakandoi ko nala tau siya ko acu jalan marayu jandan ojar ina ala katoikayo walau banyak alasan nanti terlanjur luko dia na rasoka hati deluko antakamano onana kadiba kala maduto juwo jamaduto on kala maduto juwo nanda irama dari damina badu iyo atalana mahino tunana kabedo kala aku pilih marando dalam marando jo ingin tahu siapa ati acara marando jangan ada ina ala kapitayo walau banyak alasan hati terlanjur luko kalian suka odinyo hati gasuri sai sambilu kini nanatalo kuli pambalu itula dulunya aco barakato cinto bermata merayu ini kodaya nama junati de osio saya manu ni gao anina luko ajura boyi karena dari indah ala kapijayo walau banyak alasan hati terlanjur luko kira toka hati dan luko karena cito jalan merayu janda penela tahu siapa acu jalan merayu jangan hotel indah ala kapijayo walau banyak alasan hati terlanjur luko hati ada daerah suka hati dan luko karena cito jalan merayu jangan penela tahu siapa acu jalan merayu jangan oh dia sudah hati
tinggi daya sultan anak kamu generai cinta kita toikan dulu adi abakan o eo kabiri denai kini ko daya magatunati de ko saya kini denai candorangilo kanada tua pilalai manulao atina loko atura bogika inda ala kapitayo Allah sana hati telanju aloko ada koji daya sultan akan manolo madenebo Allah diberikan nasalero padol paginanku Allah silaw Allah de kampiyong ikola de namunyo Allah dia iyo tak kurang iyo mga padipinto orang adi analing dito ala da iyo kampuno Adido ayo kamana ka Tuhan yang aso ayo muna pandang rasa kinuna iyo na lamurado Adeko ado na marandi ade bala bola de galino Kabalila di na mura di na mahata juanyo ay ko ato la na pega way na adu gulong nanyo Para durian ruano ay gadang pulo omano iyo na nalamataran na agapagapataran na anyo Omano batalar na gangyang tiyo baran na alakabatiyo omano na bataran na iti atalonyo sa katang kapalo Amano para titulo laguanyo sa gadang pao nagko adola na marando madapi jodo sa suday ko mano na gay babali amudo na dianda nyo nanyo kalau mati manciu Uy, masuk sa rugo, yeah.